Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Wonten pangarsanipun para alim, para ulama, para kiai ingkang tansah kula antu-antu barokah saha doa-doanipun linangkung dumateng panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kiai Lukman Hakim, dalasan keluarga ingkang kawula antu-antu barokah saha doa-doanipun Bapak Kiai Miftahuddin ingkang kawula mulyakaken, kawula takzimaken, Ketua Takmir Masjid ingkang kawula mulyakaken saha para pengurusipun sedaya ingkang kawula hormati, kawula mulyakaken, para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken, kawula takzimaken. Purwakane ngatur monggo kita tansah mujahaken raos puji lan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat, taufik, saha hidayah dhateng kula lan panjenengan sedaya sehingga wonten ing dalu menika kula lan panjenengan sedaya saged makempal wonten ing menika majelis kanthi boten wonten aral setunggal punapa. Pramila monggo kesyukuran kita ikraraken sesarengan kanthi maos kalimatut tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Selawat salam mugi-mugi tansah kanjakaken wonten kayunan dalem Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya kagolong dados umatipun ingkang saged nderek tindak lampahipun hingga kula lan panjenengan sedaya pikantuk sapangatipun wiwit donya dumugi akhirat. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken, dalu menika monggo kita sareng-sareng sinau babagan manajemen masjid. Manajemen masjid langsung mawon pilih zaman Kanjeng Nabi menika masjid dados pusat kegiatan sosial napa-napa mawon dipun rembag wonten ing masjid. Dados Kanjeng Nabi keranten zaman Kanjeng Nabi menika kathah perang ugi anggenipun nyusun strategi ngeten nggih wonten ing masjid. Anggenipun Kanjeng Nabi mucali para sahabat babagan agama nggih kathah wonten masjid. Nah, pramila monggo kita sareng-sareng mengembalikan masjid kados wau ingkang dipun ngendikaken Pak Yai Miftah. Kita kembalikan fungsi masjid sebagai pusat kehidupan masyarakat. Masjid sebagai pusat kehidupan masyarakat. Nah, niki namung napa alit-alit sangat nggih boten saged diwaca nggih. Angel nggih. Nah, niki mengantar kemawon niki bahwa standar pembinaan manajemen masjid adalah batasan atau parameter kualifikasi pembinaan dan pengelolaan manajemen masjid berdasarkan tipologi dan perkembangan ditinjau dari aspek idarah, imarah dan riayah. Dados masjid menika anggenipun pengelolaan menika dipun bagi dados 3. Nggih menika yang pertama adalah idarah, yang kedua adalah imarah, yang ketiga adalah riayah. Idarah niku masjid, manajemenipun, pengurusipun ingkang ngurusi babagan permasjidan sing bagian nyatet-nyatet lan sanesipun menika asmanipun idarah. Nggih menika napa jenenge manajemen. Nah,
Setunggal melih nggih menika imaroh. Imaroh menika kegiatan memakmurkan masjid. Dados kegiatan-kegiatan menika asmane imaroh. Napa? Imaroh, memakmurkan, meramaikan masjid. Anggenipun memakmurkan kanthi napa? Yaiku kanthi menggunakan masjid kagem sesuai dengan fungsinya nggih menika kagem ibadah, kagem pendidikan. Kemudian nggih menika riayah atau pemeliharaan dan pengadaan fasilitas. Riayah niki sing cok bagian sarana dan prasarana, salajeng bagian ndadosi masjid, rehab dan lain sebagainya menika asmanipun riayah. Riayah menika cara Jawane perawatan, sing ngrawat. Nah, niki kagem tambah-tambah pengetahuan. Pengertianipun masjid, masjid adalah bangunan tempat ibadah umat Islam yang dipergunakan untuk sholat rawatib 5 waktu dan sholat Jumat. Dados ingkang asmanipun masjid, bangunan ingkang dipun ginakaken kagem ibadah, terutama sholat rawatib. Mriki sholat rawatib nggih kepahe? Enten nggih. Masjid mriki kagungan napa kaliten? Pun ageng nggih. Masjid ageng. Maksudnya ageng niku isine mboten kebak. Nek kados masjid teng Arab mriko kan kaliten. Senajan masjid gede tapi mboten muat. Dados kaliten. Nah, mriki masjid kagungan napa kaliten? Sedang. Dados nek kathah nek mboten kebak ya berarti gegeden masjid. Tapi mboten nggih, mriki nek salat Jumat kebak nggih. Kebak entas mboten muat. Dugi mriku. Salajeng ingkang pun wastani mushola adalah tempat atau ruangan yang dipergunakan untuk sholat rawatib yang terletak di tempat-tempat tertentu seperti kantor, pasar, stasiun, dan tempat-tempat pendidikan yang ukurannya lebih kecil dari bangunan masjid. Tapi menawi tenggene hukum fikih niku sakjane ingkang asmanipun mushola teng Indonesia niki nggih sampun kawastanan masjid sakjane. Sebab menawi definisi mushola tenggene fikih niku namung panggonan sing kadang-kadang kagem sholat, kadang-kadang boten kagem sholat. Contohnya gudang, misal gudang kok kadang-kadang nggih wadah barang-barang, terus kadang-kadang nggih sholat, dan niku asmanipun mushola. Nek tenggene fikih. Mula mushola teng Indonesia niki sakjane nggih sampun masjid. Sakjane mushola teng Indonesia niki kan saben dinten nggih sing jenenge mushola kagem sholat, ugi kagem ngaji, kagem janjenan, tahlilan lan sapinunggalanipun. Maka kemudian yang namanya mushola itu yang ada di Indonesia ini sakjane sampun masjid. Mila kedah dipun reksa kados masjid. Nah, niki kegiatan niku enten idaroh. Menika adalah kegiatan pengelolaan yang menyangkut perencanaan, pengorganisasian, pengadministrasian keuangan, pengawasan dan pelaporan. Kemudian imaroh adalah kegiatan memakmurkan masjid seperti peribadatan, pendidikan, kegiatan sosial dan peringatan hari besar Islam. Kemudian yang namanya riayah, riayah adalah kegiatan pemeliharaan bangunan, peralatan, lingkungan, kebersihan, keindahan dan keamanan masjid termasuk penentuan arah kiblat. Niki enten 3 kelompok dalam mengelola masjid. Nggih menika enten idaroh, enten imaroh, enten riayah. Namung kagem penambahan pengetahuan mawon. Tujuan dan ruang lingkup. Standar pembinaan manajemen masjid bertujuan untuk memberikan pedoman tentang pembinaan dan pengelolaan masjid di bidang idaroh, imaroh dan riayah kepada aparatur
aparatur pembinaan kemasjidan maupun pengurus masjid dalam rangka meningkatkan kualitas pembinaan dan bimbingan untuk terwujudnya kemakmuran masjid dan kehidupan umat Islam yang moderat, rukun dan toleran baik di pusat provinsi, kabupaten, kota maupun kecamatan dan desa. Kemudian ruang lingkup standar pembinaan masjid meliputi standar masjid di Indonesia berdasarkan tipologi, struktur, sektoral, teritorial, dan sejarah. Dan perkembangannya terdiri dari masjid negara, masjid nasional, masjid raya, masjid agung, masjid besar, masjid jami, masjid bersejarah, dan masjid di tempat publik. Yang selanjutnya adalah standar pembinaan masjid atau pengelolaan ditinjau dari aspek idarah, manajemen, imarah, dan riayah. Ini namanya tambahan pengetahuan non. Nah, ini tambahan pengetahuan meleh. Masjid menika wonten macam-macam nggih. Wonten masjid negara. Iki contohnya nggih, Istiqlal niko, masjid yang berada di ibu kota negara Indonesia menjadi pusat kegiatan keagamaan tingkat kenegaraan. Niko contohnya Masjid Istiqlal menika kagem kegiatan-kegiatan tingkat kenegaraan. Salajeng wonten masjid nasional, adalah masjid yang ada di ibu kota provinsi yang ditetapkan oleh Menteri Agama sebagai masjid nasional dan menjadi pusat kegiatan keagamaan tingkat pemerintah provinsi. Kemudian ada masjid raya, adalah masjid yang berada di ibu kota provinsi, ditetapkan oleh gubernur atas rekomendasi kepala kantor wilayah Kementerian Agama provinsi sebagai masjid raya dan menjadi pusat kegiatan keagamaan tingkat pemerintah provinsi. Salajengipun enten Masjid Agung, jenengan cok mireng nggih, wonten Masjid Agung niki mengke kersane ngertos macam-macamipun masjid. Terus mriki mengke terkategori masjid nopo ya. Masjid Agung adalah masjid yang terletak di ibu kota pemerintahan kabupaten atau kota yang ditetapkan oleh bupati atau wali kota atas rekomendasi kepala kantor Kementerian Agama kabupaten atau kota, menjadi pusat kegiatan sosial keagamaan yang dihadiri oleh pejabat pemerintah kabupaten atau kota. Ini Purworejo wonten Masjid Agung, nggih menika masjid napa asmane? Baitul Mutakin teng Kauman nika. Wonten masjid besar. Masjid besar adalah masjid yang berada di kecamatan ditetapkan oleh pemerintah daerah setingkat camat atas rekomendasi kepala KUA kecamatan sebagai masjid besar, menjadi pusat kegiatan sosial keagamaan yang dihadiri oleh camat, pejabat, dan tokoh masyarakat tingkat kecamatan. Depan ya nggih. Masjid napa asmane? Masjid Ahmad Yani. Salajengipun wonten Masjid Jami, adalah masjid yang terletak di pusat pemukiman di wilayah pedesaan atau kelurahan. Niki kinten-kinten masjid niki masjid napa? Masjid Jami. Nah niki wonten masjid bersejarah, adalah masjid yang berada di kawasan peninggalan kerajaan atau wali penyebar agama Islam, memiliki nilai besar dalam sejarah perjuangan bangsa. Niki contohnya Masjid Sunan Geseng wonten ing Lowano. Nate mriko? Dereng nggih. Terus wonten masjid di tempat publik, adalah masjid yang terletak di kawasan publik untuk memfasilitasi masyarakat dalam melaksanakan ibadah. Niki biasanya sing wonten tempong, wonten teng dalam pinggir dalan, tapi namun diperuntukkan kagem tiang-tiang ingkang lewat. Niki asmanipun masjid di tempat publik. Kemudian enten musola. Musola adalah masjid kecil yang terletak di kawasan pemukiman maupun publik untuk memfasilitasi masyarakat melaksanakan ibadah. Dados masjid niki tergolong masjid jami. Ranten sesuai dengan definisinya nggih menika masjid jami, masjid yang terletak di pusat pemukiman di wilayah pedesaan atau kelurahan. Maka pada diklat kali ini kita akan membahas tentang bagaimana caranya untuk memanajemen atau standar apa saja yang ada di masjid jami. Masjid sing tengah-tengah desa, masjid sing wonten pedesaan.
Sepindah nggih menika berada di pusat pedesaan, kelurahan atau pemukiman warga, dibiayai oleh pemerintah desa atau kelurahan dan atau swadaya masyarakat. Sajane menawi wonten perangkat masjid niki saged mawon dipun biayai saking dana pemerintah desa. Menawi mangke saged mengalokasikan dana desa kagem memakmurkan masjid. Nah niki mugi-mugi kapan-kapan saged menika nggih utawa saking swadaya masyarakat. Tapi nggih swadaya biasanya menawi masjid niku kathah tiyang ingkang kepengin berada di pusat pedesaan. Salajengipun menjadi pusat kegiatan keagamaan. Kemudian menjadi pembina masjid, musola dan majelis taklim yang ada di wilayah desa atau kelurahan atau pemukiman. Kemudian kepengurusan masjid dipilih oleh jamaah dan ditetapkan oleh pemerintah setingkat kelurahan atau desa. Insyaallah mriki sampun nggih. Sedaya niki sampun. Kemudian standar idarah, standar manajemen. Standar manajemen niki artine standar pengelolaan. Sinten ingkang ngelola masjid jami. Nggih menika memiliki satu orang imam yang ditetapkan oleh pemerintah daerah setingkat kelurahan atau desa setelah memperoleh sertifikat dari KUA atau ulama setempat. Nah niki sertifikatnya cukup saking masyarakat mawon nggih. Terus dipercaya oleh masyarakat niki sampun ditetapkan dados imam. Kemudian memiliki muadzin minimal 2 orang. Memiliki pun enten muadzine nggih. Kadang-kadang malah cok double kali imam. Jadi imamnya sing adzan dhewe, imam dhewe, adzan dhewe, imam dhewe. Tak mriki mboten nggih, pengaten saya adzan piyambak nggih. Muadzin kathah niki, alhamdulillah. Memiliki minimal 4 orang khatib dan cadangannya. Wonten niki. Sampun nggih siap. Memiliki sertifikat arah kiblat yang dikeluarkan oleh Kementerian Agama. Dereng nggih. Niki sajane menawi badhe ngurus gratis niki. Dados nyuwun mawon nyuwun pengukuran surat arah kiblat. Mangke ditujukan teng Kemenak Purworejo. Insyaallah beberapa hari kemudian wonten tim ingkang mriki. Insyaallah gratis. Gratis. Paling nggih nyuguh wedang mawon. Kemudian memiliki legalitas status tanah diutamakan bersertifikat tanah wakaf. Sampun bersertifikat sampun nggih? Sampun. Membuka kritik dan saran dari jamaah. Niki pun tukang maido mesti akeh niki. Ya itulah boten kathah. Tapi mesti umum. Standar imarah. Niki standar imarah niku artine bagaimana peruntukan penggunaan masjid ini dalam hal ibadah. Napa sampun maksimal napa dereng? Cobi kula wasaken niki standar imarah, standar penggunaan masjid jami ini. 1. Menyelenggarakan peribadatan salat fardu 5 waktu, salat Jumat, salat tarawih dan salat sunnah yang insidental seperti salat gerhana. Sudah nggih? Kemudian menampung perbedaan pendapat dan mengambil titik tengah. Mriki mboten wonten nggih kadosnya perbedaan pendapat permasalahan kalih aliran-aliran mboten enten nggih. Niki NU sedaya utawa napa nggih? Islam asli. Islam asli Indonesia. Nah, sing anyar-anyar niku berarti Islam anyar. Sing kula jenengan iki Islam asli. Nomor 3, membuka ruang utama salat pada waktu-waktu salat. Ruang utama salat niki dibuka. Niki mboten nate ditutup malam niki nggih. Katae ngaten niku, ampun dipun napa jenenge kados tiyang riyen. Napa masjid diangkut angker, malam mboten enten sing mlebu nggih. Masjidnya angker. Walaupun saniki tasih wonten masjid-masjid angker tapi diusahakan untuk nopo familiar masjid menika kagem masyarakat umum terbuka.
Kemudian menyelenggarakan sholat Idul Fitri dan Idul Adha yang dihadiri oleh lurah atau kepala desa, RW, dan masyarakat umum. Sampun. Menentukan tema materi khutbah, ceramah tarawih dan kajian keislaman lainnya sesuai dengan kebutuhan jamaah. Nah ini nggih biasanya sesuai kali bulannya nopo ngeten nggih. Khutbah sesuai kali setengah buku. Kemudian nomor 6 menyelenggarakan kegiatan dakwah Islam seperti majelis taklim, ngoten nggih. Kuliah duha, mboten enten. Kultum sehabis salat, mboten enten. Peringatan Maulid, ada. Isra Mi'raj, tahun baru Islam, tabligh akbar. Niku lagi tabligh akbar niku nggih sareng-sareng kali peringatan Maulid, kali Isra Mi'raj niku biasanya. Kemudian menyelenggarakan kegiatan pendidikan khususnya non formal seperti madrasah diniyah, TPI, majelis taklim, PKBM, pusat kegiatan masyarakat, dan kursus-kursus yang dibutuhkan jamaah. Ini kisah dereng menawi. Tapi betul apa sesuai kali kebutuhan masyarakat mawon. Standar imaroh. Nomor 8 menyelenggarakan kegiatan pemberdayaan sosial dan ekonomi antara lain OPZ, unit pengumpulan zakat. Mesti nggih wonten nggih. Nah niki usahakan panitiane menika nyuwun legalitas utawa SK saking minimal camat nggih. Minimal camat. Basnas. Nah menika menawi nopo niki nek menawi cara tiang-tiang sing cok do musyawarah niku menawi boten dipun SK kalih Basnas niku sanes amil keranten sanes amil mila panitia boten pareng mendhet boten pareng pikantuk bagian, tetapi menawi pikantuk SK saking Basnas niki Basnas nggih open, maksudnya mesti dilayani menawi nyuwun. Niki menawi mengke angsal SK saking Basnas menika mengke kagolong ngamil ingkang saged mendhet bagian saking zakat. Niki monggo lah mengke panjenengan langkung danani menika. BMT boten enten nggih, koperasi dereng wonten nggih. Nah niki sakjane nggih masjid saged kagem kegiatan-kegiatan ngeten menika umpama ngawontenaken koperasi lah. Koperasi mengke jamaah kan tugas teng mriku menawi akhir tahun mengke wonten pembagian pembagian hasil usaha, sisa hasil usaha SHU. Niki jamaah insyaallah nggih tambah rame, tambah seneng. Misal tapi mungkin nggih pun kathah bakul nggih teng desa-desa kathah bakul. Mungkin menawi tumbase teng koperasi terus nosake bakul desa. Nomor 9 menyelenggarakan kegiatan pemberdayaan sosial keagamaan seperti santunan fakir, miskin, dan yatim. Mriki bulan Muharram tok. Tiap Muharram tok nggih. Menghibur hewan kurban dan menyalurkan kepada yang berhak dan lain-lain. Nah niki mengke kita bahas melih tenggene masalah kegiatan sosial niki antara lain santunan fakir miskin dan yatim, ini nanti kita bahas lagi. Kemudian yang nomor 10 menyelenggarakan pembinaan pemuda atau remaja masjid. Sampun wonten dereng? Ampun nggih. Kegiatane hadroh ngeten nggih. Hadroh yasinan. Kemudian yang ke-11 menyelenggarakan pelayanan kesehatan dan pemusaraan jenazah. Penyelenggaraan pelayanan kesehatan dan pemulasaran jenazah. Kesehatan belum ada nggih. Sanes. Dados masjid niku nggih saged mawon dados pusat kesehatan masyarakat. Misalipun nyediaken obat-obat sing sekiranya gampang dipun padosi tur iden napa jenenge iden sangat dibutuhkan. Misalipun obat paracetamol
Dados menawi wonten jamaah ingkang pas jamaah kok dilalah sirahe mumet, dan niku saged dipun sukani parasetamol atau bodrek langsung, nanti boten sah langsung tumbas, tapi langsung dipun bentakan. Boten nanti saya makan. Misalipun pas saking dalam kok sehat, tapi dilalah dugi masjid kok gliyang ngeten, sambar mumet. Niku mungkin saged dipun paringi obat sing dipun sediaken masjid, misalipun antangin atau parasetamol, bodrek, obat-obat yang ringan saja. Ampun obat-obat sing abot-abot mungkin malah mboten ngertos resep, tapi sing ringan-ringan mawon. Niku mungkin insyaallah napa jamaah ajeng teng masjid tetep menapa semangat lah, dan enten obat pemulasaraan jenazah teng mriki nggih anu nggih pun ditangani kaum biasanya nggih mbah kaum pun aman. Kemudian melayani konsultasi jamaah baik dalam hubungan dengan problematika pribadi dan keluarga maupun hubungannya dengan masalah keislaman. Ini biasanya saya buka Pak Kiai ini konsultasi jamaah babakan masalah hukum, kemudian problematika pribadi misalipun terkait dagang kok rugi, terus dinasihati mawon, dilarang mawon ke dagang. Nomor 3, menyediakan buletin Jumat dan dibagikan kepada jamaah. Nah niki nek kawratan nggih mboten usah, niki namung standar mawon, standar maksimal. Standar maksimal sing kinten-kinten saged dipun lampahi, alternatif sing saged dipun lampahi kagem masjid jami niki standaripun ngeten menika. Kemudian standar riayah, yaitu fasilitas utama. Yang pertama, memiliki ruang sholat yang dapat menampung 1000 jamaah lengkap dengan garis-garis shop. Nah niki mboten muat nggih, tapi mboten apa-apa niki maksimal pinten? Betul ya, 200 cukup nggih. Tapi biasanya sing dugi paling nggih kali dosa nggih. Salat zuhur pinten teng mriki? 15 ya, saya ini. Nah, yang penting ngeten iki. Jadi ada ruangan sholat yang paling tidak menampung 100 atau 200 orang jamaah lengkap dengan garis-garis ini sampai nonton garis-garisnya. Kemudian yang kedua, menyediakan alat sholat wanita mukena yang bersih minimal 10 unit serta tempat penyimpanannya enten PKE. Nonton dereng nggih. Mukena wonten. Wonten nggih. Iki nggih termasuk teng anu nggih enten kathah cok tiyang mampir mriki nggih. Perantau teng pinggir mriki biasanya cok enten sing lewat yuk salat. Kemudian memiliki ruang tamu. Iki mboten nonton ruang tamu nih. Memiliki ruang serbaguna atau aula. Nah iki menawi panggenane luas. Iki pun enten napa niki jenenge serambi lah nggih. Memiliki tempat wudhu sebanyak 20 keran dan MCK sebanyak 5 unit. Mun wonten dereng MCK wonten nggih? Sampun wonten sebelum. Kemudian memiliki sound system yang memadai dan telah diakustik. Sing penting akustik niku sampun dipun atur ekone. Sampun nggih enten nggih. Enten ngatur bass, enten ngatur eko. Memiliki sarana listrik yang mencukupi dan genset. Genset gadang nggih. Kemudian fasilitas penunjang. Memiliki ruang kantor sekretaris yang dapat menampung aktivitas pengurus. Mboten enten nggih. Oh enten iki teng dalemipun Mbak Yai. Biasa. Kantore teng daleme Pak Yai. Mboten apa-apa, yang penting enten aktivitas. Kemudian yang kedua, memiliki ruang imam dan muadzin. Dereng enten ya, enten teng daleme Pak Yai. Memiliki ruang perpustakaan yang baik. Memiliki kelas ruang belajar. Memiliki halaman parkir yang cukup untuk mobil, sepeda motor dan sepeda. Sampun nggih.
memiliki tempat penitipan alas kaki dan barang milik jamaah di setiap pintu masuk masing-masing 100 kotak. Bener nggih? Tapi rak itu sama wonten. Memiliki sarana bermain dan olahraga. Nah niki dereng wonten nggih. Oh wonten bal-balan hasil. Kalau perlu teng mriki dipun sukani mainan kados mainan tengene tekan niku lho, pelorot-pelorotan. Mungkin nak bersonten mungkin lah niku napa tujuannya supaya lare-lare niku kerasa teng masjid. Nah, mungkin kan mriki sami kalih ibuke mun macak nang omah. Bacai kiai nggih semangat. Nah, mungkin nggak pun wayahe ngaji sami ngaji. Nah, mungkin bar niku dolanan meleh, bar dolanan salat jamaah. Memiliki kendaraan operasional. Dereng ngeten nggih. Nah, niki sing penting mengke ngeten-ngeten niku insyaallah saged semuanya bisa terrealisasi asalkan nanti bisa memanajemen jamaah. Pembinaan idaroh. Masjid berfungsi sebagai tempat ibadah salat, tempat mengayomi dan membina umat sekitarnya secara aktif. Fungsi masjid sangat luas, maka perlu adanya idaroh atau pengelolaan. Dan ini kula jenengan badhe bahas tentang pengelolaan masjid. Kemudian idaroh ialah kegiatan mengembangkan dan mengatur kerjasama dari banyak orang guna mencapai suatu tujuan tertentu. Tujuan idaroh masjid ialah agar lebih mampu mengembangkan kegiatan, makin dicintai jamaah dan berhasil membina dakwah di lingkungannya. Termasuk dalam pengertian idaroh ialah perencanaan, pengorganisasian, pengadministrasian, keuangan dan pengawasan. Dados ingkang pun wastani manajemen masjid niku aslinipun setunggal wonten perencanaan, nomor kalih pengorganisasian, nomor 3 pengadministrasian, nomor 4 keuangan dan pengawasan. Niki menawi teng pelajaran umum niki manajemen menika sing saged dipun enget-enget supaya gampang niku disingkat POAC. POAC niku siji planning, O organizing, A administrasi, C controlling pengawasan. Planning niku berarti perencanaan. O organizing jadi diorganisasi. A administrasi diadministrasikan. C controlling yaitu diawasi. Perencanaan mulai tengene pengurus masjid. Pengurus masjid dalam jabatan apapun hendaknya memiliki keahlian memimpin, mampu memahami seluruh tugas dan permasalahan dalam bidangnya dan merumuskan rencana yang akan dilakukan bersama secara baik, efisien dan efektif. Semua unit kepengurusan harus mempunyai rencana yang jelas dan konkret dalam bidangnya. Pengurus masjid perlu mengadakan rapat untuk mempersiapkan dan merealisasikan suatu rencana. Pengurus masjid dalam melaksanakan suatu kegiatan dapat membentuk suatu panitia, yaitu organisasi yang sifatnya sementara. Masa jabatan suatu panitia dapat 1 bulan atau sampai selesainya tugas yang dibebankan. Saniki biasanya perencanaan itu rata-rata sakjane malah sak sampunipun organisasi nih. Organisasi kepengurusan. 1. Struktur kepengurusan sekurang-kurangnya terdiri dari penasehat, ketua, sekretaris atau ketua bidang idaroh, bendahara, ketua bidang imaroh dan ketua bidang riayah dengan jumlah pengurus yang disesuaikan pada luasnya pekerjaan. Mriki pengurusnya sampun komplit dereng.
Sampun nggih. Wonten napa mawon? Saya ini. Masa jabatan pengurus masjid berkisar antara 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun atau selama-lamanya 5 tahun. Pada akhir masa jabatannya pengurus masjid menyampaikan pertanggungjawaban. Pemilih pengurus dapat dilaksanakan pada salat Jumat maupun salat rawatib dengan cara musyawarah antara jamaah masjid. Pengurus yang akan dipilih hendaknya bertempat tinggal di sekitar masjid. Pengorganisasian pengurus harus jelas dan mengikut sertakan jamaah secara lebih luas dalam batas keahlian dan kemampuannya. Nah ini ingkang kaitanipun kalih organisasi menawi kala wau organisasine sampun dados organisasi pengurus menika boten menapa-napa menawi kok dipilih lagi, tapi wonten masa berlakunya. Dados teng SK menika kedah wonten keterangan berlaku sampai pada tahun berapa ngeten. Dados mengke niku pada akhir masa jabatan pengurus menika ndamel laporan pertanggungjawaban. Dados enten LPJ nih ngeten, enten pertanggungjawaban. Ewandene mengke sampun telas masa jabatanipun, sampun LPJ kok kepilih melih nggih mboten apa-apa. Tapi mboten kok belandrang terus nganti 10 tahun enggak reorganisasi, mungkin malah mboten cetha urusane. Oke. Dados paling lama ya 5 tahun niku. 5 tahun niku sajane pun kedangon lah, 3 tahun atau 4 tahun, 3 tahun sedengan. Atosipun mungkin dalam 3 tahun menika ndamel LPJ. Napa mawon ingkang dipun lampahi selama 1 periode 3 tahun. Dari semua kegiatan, dari semua laporan keuangan, semuanya dilaporkan. Nah, sasampunipun laporan LPJ niki mengke sasampunipun niku saged pilihan melih. Kok ewandene kok kepilih nggih mboten napa-napa. Tapi yang penting menawi sampun melaksanakan laporan pertanggungjawaban itu kan berarti sampun cetha nggih. Gaweane cetha ngeten. Nek mboten LPJ mboten cetha gaweane. Mula kedah LPJ. Nah, wangsul tenggene perencanaan. Dados pengurus menika kedah ndamel suatu perencanaan di awal masa jabatan utawa dalam 1 periode kegiatan utawa dalam 1 tahun. Nggih 1 tahun lah, tahunan. Misal piyambakipun kepilih tahun 2019. Maka di awal tahun 2019 menika kedah ndamel perencanaan. Dados ndamel rapat perencanaan program yang akan dilaksanakan selama 1 tahun. Mriki dereng nggih? Dereng. Niku dipun damel. Nah, setiap pos-pos dari pengurus niku nggih saking ketua programipun napa, saking sekretaris programipun menapa, saking bendahara programipun menapa, saking seksi kebersihan programipun menapa, saking seksi napa melih, seksi perlengkapan niki programipun menapa, niku kedah dipundamel dalam 1 tahun. Nah, carane pun damel perencanaan menika meneh misal badhe damel kamar mandi ngeten nggih. Perencanaan tahun 2019 ini berarti seksi perlengkapan akan membuat kolam, membuat kamar mandi. Maka dalam rencana itu nanti muncul target-target. Misal dalam 3 bulan selesai 20%, 3 bulan lagi 20% lagi, 3 bulan lagi 50%, kemudian 4 bulan
atau 5 bulan 100%. Nah, saged mboten ngeten niku? Saged. Nah, dalam perencanaan niku dados dalam membuat sebuah rencana niku nggih kedah muncul biaya. Kedah muncul biaya niku mboten namung rencana tok, tapi kedah muncul biaya niku. Nah, ketika muncul biaya nipun, mengke berarti hubungan kali bagian bendahara niku sampun kepenak. Keranten kan, oh ini bagian sarana dan prasarana membutuhkan uang segini untuk membuat ini dan ini. Targetnya ini, bulan ini. Nah niku sampai selesai cetok ngeten niku. Terus di awal masa jabatan niku kedah ndamel perencanaan, dipun rencanakaken. Atau di awal tahun. Biasanya di awal tahun atau bisa saja dalam satu periode. Misal 3 tahun apa saja yang akan dilaksanakan atau bisa saja dibuat per tahun. Dalam tahun ini mau programnya apa? Tahun ini programnya apa? Tahun ini programnya apa? Ngeten nggih? Nek dipun rencanakan insyaallah saged mlampah. Kemudian administrasi niki nggih ruh saking organisasi nggih administrasi niki. Administrasi masjid adalah kegiatan mencatat dan mendokumentasikan pekerjaan untuk mengetahui secara pasti pekerjaan dan keadaan yang sedang berjalan dan akan dilakukan. Mengevaluasi kemajuan serta sejarah perkembangan masjid. Terus kanthi administrasi semua kegiatan menika saged tertulis dengan jelas. Tujuan administrasi masjid adalah menjadi terawat dengan baik dan selalu bersih. Kemudian roda organisasi dan administrasi masjid berjalan lancar. Kemudian peribadatan terlaksana dengan baik. Program pendidikan dan sosial berhasil bagaimana direncanakan. Ini bagian organisasi. Organisasi administrasi niku sing kaitane kalian tulis menulis. Tapi niki penting. Soalnya menawi napa-napa mboten ditulis biasanya cok lali, supe. Maka kita dipun tulis perencanaan, kita dipun tulis rencana program, kita dipun tulis target dari pelaksanaan program itu ya kita ditulis. Niki nek teng sekolahan asmanipun enten Renstra, rencana strategi. Mungkin wonten RIP, rencana induk pengembangan. Pertama niku sing dalam jangka 25 tahun niku. Mungkin enten Renstra, rencana strategi niku wonten jangka waktunya gangsal tahun. Mungkin enten Renov, rencana operasional niku jangka waktunya dalam 1 tahun. Niki masjid niki kita saged dipun ngeten-ngeten, dipun damel perencanaan. Nah, administrasi jamaah adalah pencatatan data jamaah tetap dan tidak tetap yang tinggal di sekitar masjid dan secara tetap ataupun sewaktu-waktu datang ke masjid, baik dalam kegiatan sholat rawatib atau sholat Jumat. Administrasi jamaah memuat data kehadiran jumlah jamaah, nama jamaah, pekerjaan, keahlian, dan latar belakang pendidikan yang dicatat pada buku besar. Kalau kita tentang ini, terima kasih ya. Ini perlu saja nih, perlu. Dipun catat sinten jamaah masjid niki. Mboten napa-napa. Niki mboten kaitane kalih akeh-akehan jamaah niku mboten nggih. Tapi niki mengke kaitane misalipun kados Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku menawi wonten jamaahipun kok mboten rawuh, niku dipun tampiltaken. Niki kok ora teko menapa? Nah, enten sing ngabari, niki sakit. Kanjeng Nabi langsung rawuh teng kene daleme nilii. Perlune ngeten niku. Jadi
Maksudnya nggih boten kedah Pak Kiai terus ya. Maksudnya mungkin rencana jamaah nggih saged nuweni menawi saged utawa kok saged setasih kenang masalah nopo saged dipun tuweni. Terus kemudian niku penting. Malah niki saged dipun petakaken. Misalipun kalau wau sing sregep pinten, jumlah jamaah pinten, misal 300, sing sregep 50, sing rada sregep 70, sing boten pati sregep meleh 100. Niku mengke saged di manajemen. Artosipun di manajemen mengke sing sregep niki dipersekali aja ya. Nah niki malah mesti rame. Saged niku dipun wontenaken siapa yang diumumkan, siapa yang jamaah subuh pada hari Jumat akan mendapatkan telur 1 kilo. Rame. Nggih mboten ngeten niku. Tapi niki saged dipun petakaken. Niki mengke saged kerjasama kalih sing sampun napa sampun sregep saged mengke pripun carane sing kira-kira mboten pati ketara tapi saged ngejak sing mboten pati sregep niki saged rawuh teng masjid. Dados saged dimbel manajemen. Mungkin kerjasama kalih sing sregep-sregep. Nah, mungkin pripun carane mungkin tolong engko nek ketemu tapi ampun ngantos krungu sing mboten sregep niki mungkin malah yo pripun. Tapi dipun manajemen sing sae. Misalipun mungkin nek kepanggih nggih ngobrol-ngobrol monggo kok dijak yo padha dijaki jamaah ben supayane sregep. Nah, mungkin kan menawi wonten tiyang sedasa utawa kalih dasa insyaallah wonten sing nyantel lah mboten ketang kalih napa tiga nggih. Gitu. Saged dipun ajak-ajak monggo jamaah dirame-rameke masjid. Dan iki dawat-dawat sing ngeten iki malah sing kadang kula jenengan kesupen. Dipun manajemen jamaah niku dipun petakaken sing sregep pinten, sing boten pati sregep pinten, sing boten pati sregep meleh pinten. Iki saged kedepane saged sregep kabeh. Masjid rame terus. Saking 5 waktu niku rame. Nah niki saged dados percontohan. Mungkin namung mriki mawon teng Purworejo kecuali pondok-pondok. Saya rame terus dinten ben waktu salat. Kemudian administrasi surat menyurat adalah kegiatan pencatatan dan penyimpanan surat masuk dan surat keluar yang dilakukan oleh pengurus masjid dengan sistem kearsipan dinamis. Sampun nggak ada kop masjid dereng iki. Sampun kop menten. Stempel enten nggih. Nah, menawi dereng niki didamel kop masjid. Kop takmir masjid. Nah, niki nek ajeng napa nyetak nggih paling sakrim pinten. Sarine paling nggih mboten ngantos 200.000 Pak. Nek stempel niku paling 50.000. Ndamel kop, ndamel stempel. Nah, surat yang masuk nggih kedah dipun arsip. Surat sing keluar nggih kedah dipun arsip. Cok kanggo mboten niku. Kopi ten mriki. Cok surat-suratan mboten. Jarang nggih. Jarang. Nah niki mungkin jurnal masjid adalah ikhtisar kegiatan masjid baik oleh pemimpin, bidang-bidang atau siapa saja di lingkungan pengurus masjid. Kemanfaatannya adalah sebagai suatu rekaman kegiatan untuk bahan evaluasi di kemudian hari. Jurnal juga berguna untuk menyusun laporan bagi pengurus masjid. Ini jurnal kegiatan. Artinya misal Ahad Paing kegiatan pengajian selapanan, penceramai sinten, acaranya bagaimana, pengisi acaranya siapa saja, yang disampaikan secara singkat apa. Itu mungkin saged
di kemudian hari saged dipun buka, enten kegiatan pada waktu ini. Ini mungkin kaitan kali misal wonten polisi bangsane misal pas golek kasus atau mriku wonten jurnal, wonten bukti tertulis utawa kok napa kok wonten akreditasi masjid dan kegiatan masjid terekam semua. Jadi kegiatan kita dipun tulis. Niki kagem sing bagian administrasi. Dados niki bagian administrasi tentu nggih menika sekretaris. Kemudian administrasi khotib merupakan bagian dari administrasi kemasjidan yang menjadi tugas sekretaris. Untuk melaksanakan tugas-tugas tersebut diadakan pembagian tugas antara para sekretaris. Kegiatan administratif dapat dilakukan pada jam-jam tertentu sehabis Jumat atau sore hari. Kemudian administrasi perlengkapan masjid dibuat dalam bentuk daftar inventaris barang-barang untuk memudahkan kontrol dan pemeliharaan. Sampun wonten dereng? Administrasi perlengkapan masjid. Sampun nggih. Nah niki kalau perlu barangnya juga ditulisi. Inventaris masjid nomor berapa, perolehannya tahun berapa, perolehannya tahun berapa. Dados kalau manajemen perlengkapan itu, manajemen sarana dan prasarana itu wonten nopo aluripun. Pertama adalah perencanaan, yang kedua pengadaan, yang ketiga perawatan, yang ketiga inventaris, yang keempat perawatan, yang kelima adalah penghapusan. Terus wonten penghapusan, perencanaan, pengadaan, kalau mau wonten perencanaan gitu, termasuk bagian sarana prasarana itu dipunrencanakan. Selanjutnya diadakan. Setelah diadakan kemudian diinventaris, dimasukkan ke dalam daftar inventaris. Kemudian perawatan, cara perawatannya bagaimana. Kemudian penghapusan itu menawi barangipun sampun boten saged dipun openi niku nggih dipun buang mawon. Katimbang lek biaya niku lek ngopeni luwih kathah biayane katimbang dibuang gitu. Ini penghapusan barang. Tapi nek barang-barang masjid biasanya boten asal disati nggih. Boten asal disati. Nggih di napa nggih dinegosokon, tapi kon dihapus saking daftar inventaris seolah-olah sudah tidak ada daripada ngebabai. Keuangan, nah ini keuangan. Pengelolaan keuangan meliputi pengadaan uang, pembelanjaan yang tepat dan administrasi keuangan yang baik. Tujuan pengelolaan keuangan adalah untuk menumbuhkan kepercayaan antar pengurus masjid dan masyarakat sehingga mendorong orang agar lebih senang beramal. Uang masjid adalah uang amanah, karena itu pengeluarannya didasarkan pada prinsip kehati-hatian berdasarkan suatu rencana yang sungguh-sungguh jelas dan nyata untuk keperluan masjid. Prinsip umum dalam keuangan masjid. Yang pertama, pos pengeluaran hendaknya disusun tiap awal tahun. Anggaran menjadi suatu anggaran pendapatan dan belanja masjid. Terus tiap awal tahun wau wonten perencanaan kegiatan, ugi wonten perencanaan keuangan. Nggih. Di awal tahun wonten rencana kegiatan, ugi wonten rencana keuangan. Rencana anggaran pendapatan dan belanja masjid. Kemudian anggaran belanja masjid disusun berdasarkan program masjid, ya kata suamiku. Artinya kegiatan apa saja yang akan dikerjakan masjid dalam setahun yang akan datang. Tahun anggaran masjid dapat dimulai pada Muharram sampai dengan Dzulhijjah, atau Januari sampai dengan Desember, ataupun April sampai dengan Maret. Ini berarti apa ini? Ya pokoknya bisa tahunan,
Ya tahunan mau pakai Hijriah apa mau pakai Masehi. Ini tahun anggaran masjid. Tahun anggaran masjid. Tapi biasanya cok dereng wonten nggih. Biasanya namung ngger butuh tumbas kan nggih. Nggih. Niku biasa langkung saene dipun anggaraken. Dalam administrasi keuangan terdapat pos-pos pengeluaran masjid yang termasuk dalam pengeluaran rutin antara lain pemeliharaan dan pembangunan fisik, pembinaan peribadatan, pembinaan pendidikan, pembinaan sosial, organisasi dan administrasi. Niki nopo pengeluaran ingkang rutin pertama nggih menika pemeliharaan dan pembangunan fisik. Niki sing kaitane kalih lampu mati, kaitane kalih keran rusak, kaitane pun kalih nopo masjid bocor napa-napa nek wonten. Nah niki sing kaitane pun kalih pemeliharaan dan pembangunan fisik. Pembinaan peribadatan. Nah niki nggih peribadatan mestine mbok menawi wonten ngeten nggih disarah kagem sing khotbah, disarah kagem imam lan sak pinunggalane. Tapi biasanya nek teng desa nggih wonten nggih ngenteni bisara saking Gusti Allah. Pembinaan pendidikan niki terkait kalih menapa? Misalipun tumbas kapur, tumbas alat tulis kagem lare-lare ingkang ngaos wonten mriki. Niki pembinaan pendidikan niki hanya khusus ngene pendidikan bisa saged lare, saged majelis taklim. Dan itu mengke kan wonten tiyang ingkang ngurusi majelis taklim. Mengke betah nopo alat tulis, kapur lan sak pinunggalanipun. Nah, salajengipun nggih menika pembinaan sosial. Nah niki pembinaan sosial niku artosipun perkawis-perkawis ingkang kaitanipun kalih sosial. Wonten jamaah sing sakit dipun tuweni. Wonten jamaah sing kekurangan niki mengke nggih saged dipun bantu. Saged. Nah niki keuangan masjid niku biasanipun namung dipun agem kagem bangun masjid nggih. Nah niku masjid sampun sae ngeten niki pun kaya-kaya wis mboten saged dipun tambahi melih ta? Tasih kata sing kalian fisik. Oh nggih. Niku. Nggih. Nginggil dereng nggih. Nah, niku sajane menawi kan kadang-kadang wonten jamaah ingkang jamaah masjid niku ingkang sangat membutuhkan. Sementara kita lihat masjidnya begitu indah, begitu mewah, tapi kadang-kadang di sekitar masjid ada orang yang sangat membutuhkan, misalnya sakit kemudian tidak bisa berobat dan lain sebagainya. Itu saja nih dalam permasalahan fikih niki winginane pun dipun ngendikaken kalih Pak Yai Haji Mustamar. Mustamar ya? Marzuki Mustamar. Pak Yai Marzuki Mustamar. Niku sajane keuangan masjid niku saged mawon dipun damel kagem sosial. Kagem bantu yang membutuhkan ngeten. Nah, niku enten sing hati-hati menika ndamel kotakipun menika dipun tulisi setunggal infak masjid yang sing setunggal sosial. Enten sing hati-hati ngaten niku. Menawi kok ajeng diumum nggih namung dipun tulisi infak mawon. Infak, tetapi dipun sampaikan kagem jamaah bahwa infak niki nanti peruntukannya bukan hanya untuk masjid tetapi ugi kagem kegiatan-kegiatan sosial. Itu saged. Termasuk kagem napa bantu-bantu kegiatan Maulid Nabi cok ngagem arto masjid mboten? Mboten. Nah,
niku sajane nggih saged mawon kagem arta masjid. Tapi ampun sing dados wakaf. Kan mengke enten sing wakaf enten sing boten. Menawi tulisane kon infak, mengke berarti peruntukannya itu kagem umum. Saged kagem masjid, mungkin nggih saged kagem kegiatan yang lain. Bahkan niki biasanya cok rame teng masyarakat pancen. Apakah uang masjid niku kagem saged kagem bantu kegiatan Maulid Nabi ngeten nggih? Cok rame teng pundi-pundi. Antum sing kokeng mboten angsal. Tapi sajane kegiatan Maulid Nabi niku kan termasuk imaroh, termasuk meramaikan masjid, termasuk kagem meramaikan masjid, kegiatan meramaikan masjid. Yang dimaksud masjid niku, dimaksud infak masjid niku nggih boten namung bangunan fisiknya mawon, tetapi termasuk kegiatan-kegiatan yang kaitanipun kalih imaratul masjid, yaitu untuk meramaikan masjid. Napa mawon ingkang mendukung meramaikan masjid. Niki masjid napa bangunannya saya tapi mboten kegiatane mboten melampah kan malah prihatin nggih. Malah ngenes. Masjid apik, jamaah longko, ngajian doa rasa-rasen, wah iki termasuk nggih napa uang masjid ugi saged kagem maciti pengurus masjid sing rapat saged ngoten niku. Mbok menawi enten sing cok kengkeng mboten angsal ngoten. Asline nggih kegiatan-kegiatan ngetun menika termasuk mina imaratil masjid, ya meramaikan masjid. Tugasipun kan meramaikan masjid. Kemudian yang terkait dengan pos yang rutin yaitu ada organisasi dan administrasi. Kalau mau kagem tugas buku, kagem tugas kertas, tugas tinta. Seluruh pemasukan dan pengeluaran uang hendaknya dicatat dalam buku kas setiap terjadi pemasukan dan pengeluaran. Niki insyaallah sampun nggih. Katib diberikan honorium yang besarnya tergantung kelaziman di lingkungan untuk pembelian buku, kitab, majalah agar katib mempersiapkan diri berkhutbah untuk berceramah. Nah niki menawi takmire mengke kok kersa ngeten dipun setujui jamaah saged mawon. Dipun anggaraken katib niku kan mosok bukune siji terus ya khotbah niku mawon nggih. Bijen mengke jamaah bosen mawon nggih. Gitu. Khotbah ngeten-ngeten niku wae. Kemudian pedoman umum pengeluaran adalah semua pengeluaran hendaknya memakai kwitansi. Pembelian barang dari luar selain kwitansi menyertakan tanda pembelian juga faktur dari toko. Enten napa? Nota. Pengeluaran kurang dari 100.000 memakai materai 3.000, pengeluaran di atas 1 juta memakai materai 6.000. Ini menawi kosdu, menawi memungkinkan, tur menawi nopo nggih, menawi kok banyak kemungkinan ada fitnah gitu. Menawi temrikan sampun saling percaya nggih, boten perlu boten apa nggih, boten kedah dipun materai. Kemudian pengeluaran hendaknya sesuai dengan program yang direncanakan. Terus kalau wau pancik teng awal tahun menika kedah damel rencana program. Rencana program menika kedah menyertakan target-target. Mau 3 bulan selesai atau 4 bulan selesai atau 5 bulan selesai. Kemudian di samping itu kedah menyertakan biayanya. Jadi uangnya juga harus muncul. Rencana kegiatan ini targetnya 3 bulan, biayanya segini. Pembelian yang diinginkan tapi belum masuk program hendaknya masuk program bulan depan kecuali bila nyata-nyata sangat mendesak. Ya niki nek sing kaitane kalih sing barang-barang mendesak, lampu mati lan sanes-sanesipun nggih mboten napa-napa, mboten sesuai kalih program. Tapi menawi sing ageng-ageng, menawi kok
damel WC, damel nopo niki apa sih mriko? Teras. Nah niki kedah sesuai kalih program rencana program. Semua bukti pengeluaran hendaknya disimpan dalam file tersendiri yang sewaktu-waktu dapat dicek. Artinya file ini saged dipun simpen wonten ing dompet. Saged dipun simpen wonten ing dompet sarung. Biasanya wonten sarung enten dompet itu. Nah, niku kwitansi saged dipun simpen teng dompet niku. Mengke menawi kok sewaktu-waktu enten sing menanyakan, "Ha iki butuh iki buktine apa?" Wah, mengke dipun buka teng dompet sarung niku. Nah niki buktine. Semua bukti pengeluaran hendaknya disimpan ya. Uang tunai sebaiknya disimpan dalam brankas di kantor atau disimpan di bank. Sebaiknya tidak menyimpan uang kas di rumah. Selain dapat berbahaya bila ada pencuri, kebakaran dan sebagainya, juga mudah kena fitnah. Nah, niki biasanya sing nyepeng sinten artone niki cok dititipke teng bank. Teng bank nggih. Teng bank. Sakjane teng BMT nggih saged. Teng BMT. Uang kas tidak dapat dipinjamkan baik pribadi ketua, bendahara, pengurus lain atau anggota jamaah. Ini berasal dipun pinjam. Semua kwitansi diberi nomor sendiri. Kwitansi pengeluaran. Tromol pengumuman keuangan dibuat beberapa buah dan diberi nomor. Usahakan bentuknya yang baik dan manis. Tromol niku artinya napa jadi kotak amal niku lho. Kotak amal niku dipun damelaken berita acara. Misal pada hari Jumat tanggal telah dibuka tromol masjid dan tercatat hasilnya sebagai berikut. Tromol nomor 1 RP berapa? Tromol nomor 2 RP berapa? Tentu niki sing buka biasanya nggih boten namung tiyang setunggal. Niki sampun kelampah lah nggih. Pengawasan adalah salah satu fungsi idarah yang penting. Semua rencana pelaksanaan kegiatan organisasi kepengurusan, administrasi dan keuangan harus ada pengawasan. Walaupun kula jenengan iki sampun diawasi kalian rokib kalian ngatit, tapi tetap butuh pengawas menungso. Soalnya rokib dan ngatit niku mboten nate komentar nggih. Kula jenengan damel apik nggih mboten nate komentar. Damel elek nggih mboten komentar. Namung nyatet tok. Tapi menawi pengawasnya menungso mungkin saged komentar kirang niki lan sak pinunggalan itu. Kemudian pelaksanaan pengawasan dapat dilakukan oleh pengawas khusus atau oleh pimpinan itu sendiri. Pengurus secara keseluruhan juga harus mengadakan pengawasan secara menyeluruh dan terus menerus. Pengawasan nggih mungkin saged dipunawasi sareng-sareng, saling mengontrol, saling mengingatkan. Tujuanipun boten kok napa? Boten kok curiga, boten kok suudon, tetapi tujuan pengawasan itu ling pinelingan. Nggih menika wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Saling mengingatkan untuk berbuat baik dan saling mengingatkan untuk bersabar. Nah, iki wau sing kaitanipun kalih pengurus, sing wau kaitannya kalih pengurus, bahwa saya ulangi lagi, pengurus itu harus membuat perencanaan program yang dalam perencanaan program itu muncul target penyelesaian dan juga muncul biaya. Nah, karena memang di dalam mengurus masjid itu ada beberapa prinsip, harus menggunakan prinsip. Yang pertama prinsipnya adalah prinsip keimanan atau ibadah. Dipun niati ibadah. Napa niati ibadah? Gusti Allah dawuh, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir." Bahwa orang-orang yang mau meramaikan masjid niku tiyang ingkang sami iman kalih dina akhir. Dados meramaikan masjid niku ibadah.
Maka kemudian para pengurus masjid niku kedah nggadahi niatan ibadah. Sik nomor kalih prinsipe nggih menika ikhlas. Nah, keranten pengurus masjid boten kados pengurus sanesipun, pengurus partai mungkin saged bayaran nggih. Tapi nek pengurus masjid nggih arep-arep bayaran nggih namung saking Gusti Allah. Pripun? Nah, malah angsal paido. Tapi wong dipaido nggih ganjar napa dosane entek, mboten napa diniati ibadah. Nomor 3 kalih ikhlas. Nomor 3 adalah kekeluargaan. Jadi harus berprinsip keluargaan. Dados pengurus masjid niki kedah ngrasa keluarga. Keranten apa nggih? Keranten tiang bebarengan ngeten iki ngurus ngeten iki sakjane nggih wonten mawon napa jenenge perselisihan. Pramila kedah mengedepankan rasa kekeluargaan. Artinya ling pinelingan. Ampun ngantos anggenipun ngelingke kanthi napa kekerasan. Kadang-kadang tengene rapat nggih, kadang-kadang nggih ngagem bahasa keras-keras nggih. Mila kadang-kadang menawi sampun keras mengke enten sing mutung. Nah, sing mutung pun boten saged boten purun nyambut gawe melih. Padahal sik dibutuhkan tiyang purun nyambut gawe. Kula harus mengedepankan rasa kekeluargaan. Anggenipun ngelingke nggih kados keluarga. Atinipun sing dielingke nggih ampun ngantos mutung. Terus tetep dipun lampahi tugas-tugasipun. Paling boten prinsipe nggih 3 niku. Pertama diniati ibadah, nomor kalih ikhlas, nomor 3 adalah kekeluargaan. Pembinaan imarah, bagaimana caranya untuk meramaikan masjid? Kegiatan-kegiatan imarah meliputi 1, kegiatan peribadatan. Yang kedua, kegiatan peribadatan itu kados wau, salat gangsal wekdal, salat Idul Fitri, salat Jumat, ini kegiatan peribadatan. Kemudian majelis taklim, kemudian remaja masjid, niki sampun wonten perpustakaan, taman kanak-kanak, madrasah diniyah, pembinaan ibadah sosial, peringatan HBI dan Hari Besar Nasional, pembinaan wanita dan koperasi serta kesehatan. Kegiatan peribadatan meliputi pembinaan sholat fardu, meliputi kegiatan pembinaan sholat Jumat, pembinaan muadzin atau bilal. Kalau kita mriki malah sampun boten perlu niki. Napa jenenge? Boten kedah dipun bina kanthi mendalam, keranten sedaya sampun mangertosi, sampun paham kaitanipun kalih muadzin utawa bilal. Nah niki kula kinten sedaya sampun saged sesuai kalih prosedur sing wonten. Pembinaan imam, pembinaan khotib dan pembinaan jamaah. Kegiatan majelis taklim niki pengajianipun biasanya sasi pindah napa pripun? Tiap tanggal gangsal 12. Oh, kan nggih. LI nggih. Lailatul Istima. Saking NU nggih. Nah niki niku berarti sampun pengelolaan majelis taklim sampun kalampah. Kegiatan remaja masjid, kegiatannya napa ten mriki? Dereng aktif nggih. Nah, menawi saged niku alumni-alumni ingkang wonten ngaji teng mriki sing tasih enem niku dipun damelaken organisasi dados remaja masjid. Mengke diberi kegiatan-kegiatan ingkang wonten masjid. Nah, mengke keranten menawi lari enem kok mboten purun teng masjid, mungkin menawi sing sepuh sampun sedo, mungkin masjidnya kosong nggih.
masuk perencanaan Pak. Nah? Masih masuk perencanaan, lagi mau bangun majelis taklim tapi belum selesai. Oh iya. Setelah jalan termasuk program pembinaan remaja masjid itu di majelis taklim. Oke, nah, saya itu berarti saya mungkin sakit remaja masjid itu sakit ngawontenaken kegiatan-kegiatan misal pengajian remaja, pelatihan rebana, pelatihan tilawatul Quran dan lain sebagainya itu sakit kalampah. Syukur-syukur mungkin remaja masjid saged ngawontenaken diskusi, saged ngawontenaken pelatihan nyembelih, pelatihan khotbah, pelatihan dados imam, pelatihan ngopok para jenazah. Niki saged dipun perdalam kalih remaja-remaja masjid. Perpustakaan, dereng wonten nggih. Perpustakaan menawi saged wonten nggih sae menika artinipun mengke menawi wonten tiyang ingkang pengen maos-maos buku, maos-maos kitab niki saged rawuh wonten ing masjid. Dipun sediaken mawon buku-buku utawa kitab-kitab ingkang kinten-kinten saged dipun maos kalih sinten kemawon ingkang pengen maos. Maksudnya nggih mboten kedah wonten tapi menawi wonten langkung sae ngeten nggih. Perpustakaan. Kegiatan pendidikan berbasis masjid enten TPA, Madrasah Diniyah Wusta. Teng mriki napa mawon? TPA nggih. TPQ napa TPA? Madrasah Diniyah enten. Oh berarti sampun lampahan iki mriki. Wonten Madrasah Diniyah. Kemudian pembinaan riayah ini adalah perawatan bangunan. Ini kaitanipun kalih bentuk bangunan atau arsitektur, pemeliharaan dari kerusakan dan pemeliharaan kebersihan. Terus pemeliharaan niki arsitektur sampun, pemeliharaan dan dari kerusakan niki biasanya pripun carane merawat masjid, barang-barang masjid agar tidak rusak. Jadi dan selalu bersih. Menawi saged dipun wontenaken kerja bakti 3 bulan sekali. Atau mungkin wonten bagianipun ingkang ngurusi bagian pemeliharaan dan dari kerusakan dan juga mengurusi tentang kebersihan. Ini kedah wonten pengurusipun piyambak. Peralatan dan fasilitas masjid merupakan sarana untuk menunjang fungsi masjid, baik sebagai tempat ibadah maupun untuk memancarkan syiar agama Islam. Oleh karenanya, segala peralatan dan fasilitas masjid harus selalu dipelihara dan dirawat dengan sebaik-baiknya. Antara lain yaitu tikar sembahyang, peralatan elektronik, almari perpustakaan, rak sepatu atau sandal, beduk dan papan pengumuman. Niki kita dipun rawat. Pemeliharaan halaman dan lingkungan. Pemeliharaan halaman dan lingkungan masjid sangat penting oleh karena bangunan masjid akan tampak indah dan anggun apabila didukung oleh halaman dan lingkungan yang terpelihara dengan baik, sehingga menampakkan suasana yang bersih, aman, tertib, indah dan nyaman. Jadi tapi masjid ini sampun ketinggal bersih, sampun ketinggal bersih, indah, nyaman. Nggih wonten petugas iki apa nggih? Sing berarti petugasnya sampun nglampahi kewajibanipun. Terakhir
penentuan arah kiblat kados wau mengke saged nyuwun kalih Kementerian Agama supados napa jenenge ngukur keakuratan arah kiblat niki. Niki menawi napa sempat. Menawi boten nggih boten napa-napa. Monggo ingkang sampun